Unduk ma hita martangiang dohot serep ni roha, asa anggiat tumibu dililiti andorna di angka na so tubuan anak, tubuan anak, di angka na so tubuan boru, tubuan boru. Martinangi ma Amanta na martua Debata. Jumpang na niluluan dapot na nijalahanmuna di angka pejuang garis dua manang di dia pe maringanan. Tongtong ma Tuhan mangaramoti. Horas di hita saluhutna. Adong do di angka pandohan ni ompunta sijolojolo tubu na mandok, sai gumodang do dosa ni na mamburabura tu na hona buraburaan. Molo sesep hita, jala godang do i antong na binereng ni simalolong na so pola siberengon, na binege ni sipareon na so pola sibegeon, na binoto i pe paula so binoto. Ai godang do hata angka na so sidohonon. I do asa didok angka ompunta sijolojolo tubu, godang do hata tongka. Tongka do dohonon tu na mapitung molo hurang parberenganna. Tongka do dohonon na nengel tu na hurang parbinegean. Jala ndang sidohonon siloak tu na hurang roha manang na hurang parbinotoan. Jala godang do i antong sungkunsungkun na so boi sialusan, goragora na so pola sitangihonon. I do asa didok ompunta sijolojolo tubu, marbisuk songon ulok, marroha songon darapati. Unang niultophon sipandohan na gabe mangkorhon sogo ni roha. Tongka do dohonon na so margelleng tu angka na so dililiti andorna. Didok nuaeng angka pejuang garis dua nian bangkol roha mangkatahon. Adong do hata ni natuatua na mandok, tu ginjang inna torda, tu toru do ianggo pambaran. Sai naeng do nian gabe didok roha jala mamora, alai nunga tung i pandokkon ni siparan. Marhite i ma, molo pe adong angka hata na hurang ampit na risi tu sipareonmuna marhite di angka sosial media, di angka dongan na so dililiti andorna dope, anggiat ma tutu martinangi Amanta na martua Debata. Marlungun tondi, marlungun badanmuna, asa Tuhanta ma na manjama. Anggiat marparbue di angka siubeonmuna, asa tubuan laklak, tubuan singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak ma, tubuan boru donganmu saur matua. Sesep ma hamu martangiang dohot tungki ni roha, anggiat dijalo badan, dijalo tondi di angka pasupasu sian Tuhanta. Asa dapot na niluluan, jumpang na tajalahi. Manggora sian na dao, mangkirap sian na jonok. Di angka parsaulian, tarlumobi di angka sijamaon ni tangan, tubu ma angka haroan marharoan. Di angka na so tubuan anak, tubuan anak. Di angka na so tubuan boru, tubuan boru. Di angka na so marrongkap, dapot rongkap. Di angka anak na metmet, tumibu nasida imbur-imbur magodang jala hipas-hipas. Horas-horas hita angka na matua. Tongtong di hita angka na tumua, tarlumobi di angka panuturi. Tongtong tahatahon di angka hata poda tu angka sundut na umposo, asa tung bijak nasida mangkatahon sidohononna, tarlumobi hita bangso Batak. Asa manat unang tartuktuk, nanget unang tarrobu. Adong hata ni na tua-tua na mandok, sai jolo nidilat bibir asa nidok pandohan. Unang nidok hata gabe mangkanciti roha ni dongan. Songon i ma saotik tanggapan niba taringot tu na viral. I ma na adong angka na hurang di angka pandohan manang na risi tu sipareon, tarlumobi tu pejuang garis dua, manang di angka na so tubuan anak tubuan boru, manang na so dililiti andorna dope. Tongtong ma tapatungki rohanta, tapaserep rohanta, tapaunduk rohanta, anggiat marlungun tondimuna, asa dililiti andormuna tu ari angka na mangihut sian pangidoan, asa unang pola na gabe mangkorhon hansit ni roha. Tu angka na manogoi rohamuna, alai sesep ma rohanta, anggiat marlungun tondi, marlungun badan, asa dapot angka na uli tu ari na mangihut. Songon i ma di hata pandohan sian iba songon penggiat budaya adat Batak. Asa unang sai asal taaltuphon manang tagogo mandok sipandohan hita, unang gabe mangkansiti di angka roha ni donganta. Songon i ma di hata pandohan, hata ni na tua-tua ma dohononku. Asa gara-gara sitelluk-telluk mardagul-dagul. Atik dia adong di angka hata na hurang, hata na muruk tu saluhutna di angka na so dililiti andorna, Tuhanta ma na mangapul-apul. Horas, horas, horas.